Yog thab peb tus ntag yog kev cai. Cov phooj ywg na, tus dej mas xyab kawg li, zoo nkauj kawg li. Peb sawv daws tuaj ntawm no tuaj saib tus dej no na, zoo nkauj kawg li, xyab kawg na. Leej twg tsis tau pom nrog wb saib tau ua ke na cov phooj ywg na. Tsheej tag tas os me nuam, puag sab ub no na. Wb saib tau na. Xauj saib nraud muaj dab tsi na. Pab no yuav mus hu nkauj na, mus ua tuaj thaij nkauj ntawm lub tsaav dej no na cov phooj ywg na, mej cov kws nyob qhov chaw twg los tuaj nrog wb saib tau ke na, nraud muaj lub paag loj kawg na, tab sis xyov puas muaj zaj na. Zoo nkauj kawg yog. Uas cov phooj ywg sawv daws peb tuaj ntawm no mas yog tuaj nrog lawv thaij ob peb tug nkauj rau ntawm lub hav teem iu ntawm no, mas nws zoo nkauj kawg li thiab cov phooj ywg. Yog nej sawv daws tsis tau pom no ho noog tau, tsis hais nyob qhov chaw twg los yeej hais tau tag nrho nyob ntawm no na. Zoo nkauj kawg kawg los cov phooj ywg, peb teb chaws peb zej zog kav laj yog muaj li no mas zoo sab tshaj kawg li os.